Ministériu Edukasaun liuhusi Unidade Kurríkulu Nasionál kontinua imprime livru iha sentru imprensaun. Primeiru livru ita sei halo impresaun, balu ita distribui tiha ona, dixiplina ba sétimu anu nian ita distribui hotu ona, ba terseiru siklu sétimu anu, ita distribui hotu ona. Ne'e kuaze kada dixiplina ita imprime 27 mil, ne'e ita kalkula kuaze besik to'o alunu sira-ne'e. Karik eskola balu seidauk to'o, seidauk livru hetan ona, mas seidauk to'o ba kobre alunu ida-idak. Ita husu ba eskola atu halo jestaun, oinsá fó alunu, halo jestaun di'ak, oinsá bele alunu sira empresta, lori ba em grupu, ida rua bele uza hamutuk, halo diskusaun, tanba oinsá sira bele estuda hamutuk, ne'e para alunus bele uza didi'ak, iha momentu mestre atu hanorin, alunus sira em grupu uza livru ne'e, mestre hanorin, ne'e di'ak.